Phasalo Khowai Agartala thanglaisu khlaima lahar kotor kasulaikha chakra tei chakrajwk song. Nana, norok tamni bagwi tini lama kasulaikha? O, iko jaga jaga joto borokno agi rogo manwi tongmani bata. Bata man tongmani. Mase mase barsi kore agi manwi tongmani. Da phai iko maya 3-4 mas, 5 mas rok tongmaikha, kaisa kaisa thango. Phaio, maya rok mang ta. Hwnkhe borok birok ta ya diba. Agi masa masa manwi tong se, kaisa kaisa ambai chai tongo. Tabuk masa maliya kwcha. Hwnkhe norok tini wngkha sabono phunukna bagwi obo hai khe lama kasulaikha? Iko oro de kotor tongnai chwng borokno swng manjano kha ta. Manjano kha ta. Hwnkhe borok nokni kokno gosiya hwnkhe tini norok lama kasumani mwthak glak. Ati khe tonglainai hai de? Amtwi no aswk tonglainai ta. Aswk tonglainai na? Hwnkhe borok iko agini kahai chwngno riti mote ri tongkhe chwngbo chajak le. Hwnkhe iko norok bai sabo phai malai phainai kebo kok rijak de tong? Abono ang bo sai maya. Sai maya na? Chwng bwrwi chwng rok bo. Hwnkhe norok tabuk nokni mase mase bata nango na? Nango. Tei chwng pura ang bai chai tongbaio kaisa kaisa. Amo ta. Iko borok se bwswk wngkha 4-5 mas wng baikha maya. Thango oro phaio. Ayang oko yacharai naio. Ada rok naio maya mang ta. Hwnkhe norok maso bwswk khe bata manmani? 2000 khe mano. 2000 khe mano na? O 2000 manse iko. Ode borok khe kaisa phano a talsa phano se maya wng tong. Ta koi tong. Hwnkhe norokni bwrwichwk rok, bura rok phano wngkha 2000 bai manwi tongkha, kun mote choli drop de? Chwng khai bwswk bura kwnwi, chwng bukhuknwi man ba, ambai cholai tongma tongo. Hwnkhe tabuk iko chwng oro phaimani borok chwngno tamo sano amo chwng phaimaya kho ta. Chwngbo mana bagwino eko kaham jotono no khaito ta. Kaisa kaisa khe manwi tongo tei kaisa kaisa khe asta maya wngkha. Aswk bosor chwngno jabot bata ri tongmani tabuk bo jagao thang tonwi a bata. Oboni bagwi chwng ma achugo, chwngno ma rinai. Chwng asa kotor asamani, o asano niraso khaimani borok buptwi halo kwlaino, buptwi sorkar abo, abono chwng joliwi chwng achugo tini oro jotono kok baksa khlaiwi. Nwng tal bwswk romwi bata maya wngkha? Chwng 3 mas wngkha, tal tham wngkha, maya wngkha. Agi o hwnkhe bisi tal brum brum manwi phaio na? Agi khai tal brum brum no manwi phaimani, tabuk khai maya se wngo, wngkha khai ba chwng lama ma kasulaikha ta. Hwnkhe norok bank o thangkha ta, bank ni borok tamo nono saikha? 3 mas phano wngtho, 5 mas wngtho, chwng nokni bata habyano chwng kunu khai maya, chwngno oro bejal ta khai paidi hino. Hwnkhe chwng ahaino kiphil ma phaio. Hwnkhe norok jephuru bank o thangmani yagulo kaisa CDP office o phano phaikha. Hai tamo sa? Phaimani manano hwnwi siming sai horo, hwnkhe tak bo se khoj khobor kwrwi. Hwnkhe abo hai ma tal tham khana? Abo hai mamang tal tham kha. Hwnkhe chwng buphuru tei tini buya khwna buya chwng borok mang, borok mang nai tongo maya hwnkha hwnkha khai chwngbo joli kha ta, hwnkhe ma achuk lai kha ta, chwngno mas ma rinai, riya upai kwrwi, borok riya hwnkha hwnkha kha o sorkar kwmai thangthok. Kwmai thangto bongno o sorkar. Chwng maya hwnkhe. Chini bai ta thwngto borok. Chini manthai bai ta thwngto. Chini manthaino rina nangano. Jodi riya hwnkhe bwskang salo bomo hai nongni naharmung tongnai? Abo nukya mukumu thang to bongni party sorkar borok chwngno asa kotor asa rwino borok jabor di twi hema ba tama tamo lama majra motwi khaiba. Chwngno charna hinwi se borok kha sungwi phaikha na bwle mana phuru kai phaidi bai, phaidi mwnai, phaidi kukui. Tabuk oko that oko mala phagona chana phuru kai thani cherai rok thani tapa hakarok chana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Borokni ansa bong namo mas marinai borok jaha ta khaphano marinai. Bata talbum maya ni bagwi belai kheno mane dukho joto borokno oko asa kotor asai tongmani. Kaisa kaisa solok ari nahari chama tongo bwrwichwk rok, bura rok. O bwrwichwk bura rok man sorman narwk maya wng tongkha, abono asaui solok ari naharmani. Tabuk, tabuk se khus pata kwrwi. Hwnkhe tabuk rikha hwnkha khe a bwrwichwk rok bo, oh, man sorman thangla kamo bwle. Solok ari naharmano ri mankhamo, bwrwichwk twtwi solok naharjakma se, asaui naharjakma se riya hwnkha khe. Hwnkhe borok tamno riui asa, aboni se asa ma hwnkhe tamno risina sa. Hwnkhe hamya hinjakna palaiya de ba, chana kwrwi twtwi. Hwnkhe o sorkar norokno tabuk mane hamya khlai tongo. Chwngno o sorkar hamya khlai tongo, o BJP sorkar. Hwnkhe kwrwi rokno nukya mukumu kwmai thangnai. Kwrwi rokno chariya tei khlai tongo abo hai se. Obab, obab, obab khaichuka, mairum dam khaichuka, age khai mairum sohoj khai mano. Bata bo mano, bwrwi randi rok bo wanaya, bidu bata rok bo wanaya, jotono kisa kisa man tongjakma bai banchi tongo. Tabuk khai khusbok khobor se kwrwi kha, buthana da nai, Tiprasano buthana da nai, tamo khaina nai, borok mwtwi khai thwng tong. O thwngmano jasai khaya hwnka hwnka kai borok o party sorkar bainai. Ta tongtho. Nanani para khe borok o? Ani para khe, o kowa, o ko, tamsi, Sobuching ya, ingko se, Murabari o. Murabari o. Khe nwng Murabari ni bai himwi da phai? Himwi phaio na? Himwi phaio. Khe jephuru nwng bata naida hai phuru himwi mang phaio na? Himwi phaio. Bata naiphuru bo himwi phaio. Thangphuru bo himwi phano deba khereng khereng. Satungno satung hiya, watwino watwi hiya, sati porjonto kwrwi. Atwi khlaiwi phaio, ko tago sati kwrwi phaio himwi no. Mo mwtwi tongo hwnwi. Jotono ekota wngna nangano hwnwi hwnkha khe jotono ekota wngnani o phan baksano jotono rinani bagwi ma phailaio. Phan baksa wngna nangano hwnwi. Ang ahai khe no maya, buibo maya, bui bai baksano. Ang bai baksano buibo cholio. Chwng phan baksa khlaiwi kok sakha se, lam sakha se, chini jukti Parmeswar o thana bwle. Tangwi chwngno bata riya ba. Bo karonwi bata riya. O bata riya no chwng rutugo, bo jaga kwcha. Je jaga kwcha o, je jaga no uthogwi riya hwnkha hwnkha khe BJP sorkar bainai. Baya upai tongliya. Bo ta thwngtho, o sorkar bai ta thwngtho. Lai thangnai talnwi taltham romwi bata maya wngma bai pha salo Hejamara CDPO office bwskango achugwi khaduma phunuklaikha Hejamara block ni bisingo klainai joto bisini chakra tei chakrajwk song. Abo se swnai do. Tala de. Kisa bwrwi naithok sajwk rwna. Paithago boni khorangno yachagwi CDPO ni supervisor bai kok salaima yagulo kok rwkha, bwskangni 12 tarikni bisingono rang habri rwnai hwnwi. Tei talnwi taltham maya wngnairok abo waisa baino rang manbainai hwnwi sawi khna rwkha CDPO ni supervisor. Tamo document ni karone abo thangkha, abo naijaknai. Tei kaisa hwnkhe je kasa bazaro je manwi tongnairok borok tang continue wngya. Hwnkhe abo kisa system ni karone abo wngya wng tongkha. Phainai 15 tarik ni bisingno je bata man tongnairok borok mansinai. Erpore next month ni simi hwnkhe jara sorkari employee rok je beton mama kahai khaino mas to mas month to month borokno rijaknai abo chini CDPO ni wngwi chini supervisor bo gosi narwkha ebong in front of us chini bwskangono director theke borokno sahoka je o ek saptani bisingo somosto je bejal tongmani aborok poriskar wng thangbai sinai. Aboni bagwi chwng tini aswk kosto khe phaikha okra chakra rok borokni je andolon abo success wngkha. Hambai. Acha, 3-4 mas je rang, o rang khe borok teisa man phinai da? Eksate rinai borokno. 4 mas ni hwnkhe 8000, 3 mas ni hwnkhe 6000 borokno eksate phainai. State ta 6000, central ta 8000. Phainai 15 tarik ni bisingo borok mannai. Abo chini CDPO ni wngwi chini supervisor bo nije bo gosikha. Belai no hambai. Sir, kino atkano holo ei bata bura bata ba bridho bata. এটা বছরের প্রথম দিকে কিছু ফিনান্সিয়াল প্রবলেম থাকে। এছাড়া আমাদের বিএমএস পোর্টালে যেটা মানে বেনিফিশিয়ারি ম্যানেজমেন্ট সিস্টেমে করতে গিয়া এটা একটু সময় লাগছে। এখন আমরা স্টেটের গুলি অলরেডি এই আজকে পর্যন্ত পেমেন্ট হয়ে গেছে, আর সেন্ট্রালের গুলি 8 বা 9 তারিখ পেমেন্ট হয়ে যাবে, আগামী এক সপ্তাহের মধ্যে সব ক্লিয়ার হয়ে যাবে এবং এরিয়ার সহ। তারা স্টেটেরটা পাইব 3 মাসে 6000 টাকা, আর সেন্ট্রালেরটা পাইব 4 মাসের 8000 টাকা। মাসে মাসে সবসময় নির্দিষ্ট সময়েই পাওয়া যায়। যে আজকে দাবিটা কয়টা আজকে ওরা যে সিডি অফিসে।